खोनादे नों निजिनि सा निजिनि नोंगै आंनि मुंगै आरो लुखुनि थानाय पिन्नानि आबो बेलाय दंथ' ककब्ले नों गोथां दंखायसै आंनि ककनो पिन्नाब्ला हा गोथां दा दंनो नों दा बुं सलथांग्रिदों नों खुलुमका नायटंनाय खापांनि जत दाखुकtai bukuk songno ani mung Mirinal de Burma ang tini norni besango phaimani main karon ke haisi sini tipara hasteni kok borok toke khaitini bo kotor ke sini mung manjak sini bonong banang binu de Burma bo cancer bemar manjagui tabuk bini langba belai jangjala kalai tongo moni bagui seng phadi jotono pal baksake bini treatment ni bagui bono seng joto mansak chubalayane screeno bini account detail log rujak to nok jotono bono help khaidi tai o video jara nai tongnai rok ba nugui tongkhangke o video norok gabang ke share khaidi tai seng bono dati hami pasatjung hinui seng bini bagui surelayane ke ang asung sanamo jongo norok joto mansak bini bagui kisa chubajok khalalajak baidi engke ang tipra hasteni joto artist rokno bo ang koinamo chongo norok bo bini bagui kisa chubajok khlaijak baidi engke ang asung sanamo chongo jotono hanhai khulumka।